kajo lai. Wih, Ajo nio curhat. Baa kini adiak jauah barubah. Satiok hari nan di rumah, Dewi selalu marah-marah. Ajo nak bapegang lai, Piak. Wi, apo nan tajadi? Apo bana salah diri ini? Baa kok Ewi salalu emosi? Kecek Atwi, bia Ajo mangarati. Ayo. Sapatuiknyo bidio oleng dia. Pandai yo patah aia masuak. Pandai namo manyawak doh. Karam mano kindak? Karam di lauik dapek ditimbo dia. Karam di sumua, timbo putuih banyak koe. Aku ngarampiak ko. Tapi kalau Jojo, engak jo kadang beko. Eh, ai, ai. Wi, takana waktu pacaran. Kama Ajo pai Ewi turuik-an. Kini lah bantuak urang dak ajan. Adiak lah basilanteh angan. Bayanglah, Piak. Alah 3 taun kito barumah tanggo. Malu 3 taun? Bana doh, Piak, etong doh, Piak. Sajak alun ampek, limo, anam, tujuah, inyo ciek sataun mah. Ah, tu lah 3 taun, eh. Oh, iyo lo, ye? Ah, tu mangko, eh, jan bebeyang tu kajo. Ah, lah panyabab, oi, tolonglah kecek ka Jodi, ya. Oi, Dewi, ya. Bak kato balam padirabah dia. Ajo ko tongah babeleng, mo. Ah. Bantuak manyuruak di dalam salai jo, ajo piak buek, mo. So istilah. Alo arti e tu? Antah, sambarang sabuik je. Bantuak urang pandai apo-apo lo jo. Dah manjawek jo, kadang lampang mangulai. Lampang lah, anak ajo di dalam. Apo ulang lah tadi, tadi? Apo ulang tadi, Liak? Anak ajo di dalam. Ah, mangidam, Piak. Antah. Oh, deh. Oh, kini ajo lah tahu. Rupo e adiak kini sadang mangidam. Kecek urang iko pambaoan nan di dalam. Maafan ajo yo, Piak, ajo lah salah paham. Tapi kau malampang, lampang lah. Indak, indak doh, indak jo garang nyo. Piak. Ha? Kalau anak wak laki-laki, apo namo agiah, Piak? Samsir baa nyo, Jo? Samsir buek namo zaman saisuak tu mah. Kalau wak agiah namo e, Eh, beko je lah pikia namo tu. Salasai se lah lagu ko. Ah, beko kalau lah tarimo pitih dari Ucup, baru pikia namo e. Ah, iyolah. Aduh, ya, barasil, Piak. Barasil ilmu nan lagi si Jarot tu, Piak. Kencong ka kida. Alah kau. Halo. Halo. Rat, mokasih, Rat. Si Dewi lah barisi. Nyo ndak mintak lagi tang doh. Hah? Tak mamang.